شيخنا خيل العلي وسادنا تميم شيخنا خيل العلي وسادنا تميم يالله اليوم يا المطلوب وانت الولي يا عظيم الرجاء والشان يا المعتلي سلم الزحل والزحزيح والحضلي شيخنا خيل العلي دوحي очень много детей. В основном они гуляют со своими нянями, филиппинками, которые с детства разговаривают с ними на английском языке. И таким образом уже дети с малых лет могут говорить по-английски.